Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naa daw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anag pailingad itinagan adyam, nga iti agdama kat adda ijay Middle East. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out to all Quirino and Esguera family di Takabugaw kan Kawayan, Ilocos Sur from Arthur ti Vancouver, Canada. Manangan kan Villanueva family from Carolina, Villanueva, Manangan. Happy birthday kada Jimwell kan Jeya ti San Manuel, Pangasinan from Joan Revilius. Happy mansari kan ni Michael Balsita ti Bani Rosario, La Union from Dave ti Malaysia. Piano kan Milan family ti Bugoy, Cagayan Valley from Clarissa Milan ti Dubai, UAE. Uncle Dolpo, Anami, Meli kan family Ching ti BC Hardware, Kamiling Tarlac from Jocelyn. Papang Jerry kan Mamang Annalyn Rancho di Tapunta, Apari, Cagayan Valley from Riachil, Datuwata. Kiling Velasco kan Tataan family di Talawak, East Alcala, Pangasinan from Bulan Video Oketi, Anulid, Alcala, Pangasinan. Pox de la Cruz ti Lubing, San Juan, La Union from Eson Jerome. Labugin family, kakabsat ko adasalin ti Hong Kong, kan Leti kan Lorna ti Singapore, kan anak ko ani Irish from Chona, Labugin. Sir Tony Uwaw from Jacinto, Wensoro. Kalimag Marayag family ti San Roque, Burgos, Isabela. Anak ko ada James Ryan kan Rihanna from Regine Marayag ti Taiwan. Kablaaw para iti first mansari ni Bonbon from Tita Zena ti Libertad, Abulog, Cagayan. Papangko ani Rene Busto Bautista ti Dinalawan, Narvacan from Archer Bautista
ti Canada. Lakay ko ni Gilbert Modelo ti Laguna from Crisanta, Nanquil. Happy birthday ka ni ading ko Zenaida Ronquillo Kakam ti Umingan, Pangasinan from Susan Ronquillo ti Hong Kong. Apok ani AJ Sabato ang nag-graduate ti kindergarten iti Prado Elementary School, Umingan, Pangasinan from Oliver Gutierrez. Tatang Erning kan inang Lina Invierno from Beverly Espinosa ti Cavite. Shout out kada Jenny Cornejo, Katrina Orani, Helen Portuguese, Josephine Salem, Gina Lindayag, Nicole kan Irish Batalya, kan Jimeno kan Ngayan family ti Gattaran from Jenny Batalya. Atanasio family ti Talang Baggaw, Cagayan from Lucia Micaela Atanasio. Linda kan Melvin ti Barcelona, Spain. Marif ti Hacienda Baggaw, Cherry and family ti Germany from Jane ti UK. Mauricio Jacoben family ti Kawayan, Isabela from Josephine Mauricio Jacoben ti Dubai, UAE. Makablaawan pa'y da John Rick, Princess Athena, Prince Kian de la Cruz, Ayan Ken de la Cruz, Matusalem family from Jeneline Matusalem. Leslie Sugitan ti Taiwan, Hildo Sugitan ti Quezon, Isabela, kan Reynaldo Jose from Juliet Sugitan. Irene kan Amante Laya ti Ilocos Sur, Rosario Bersaval Samonte ti Quezon, Isabela from Jose Laya and family ti Spain. Rumbawa kan ang Batali family, datatang Jelly kan Melowin Rumbawa, Nazarene Angela kan Armel from Melanie Rumbawa. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Jam. Dear Manang Emmy, ilingad na klangan itinagan a Jam, adak ita dito'y Middle East nga agtrab-trabaho. Nakapagsurat ak idin kat na idrama yun ti umuna apaset ti pakasaritaak. Ingkadang ko tinagsurat manen, tapno maisalaysay ko ti pakabuklan ti padas ko. No nabayag man nga impatulod ko to'y may kadwa surat ko manang, dayta ket gapo kadagiti pagteng asimmang bay, nga isu ti nang iduron kanyak, tapno ipatulod ko ti pakabuklan ti pakasaritaak. Saan ana ilibak kada kayo, ana salimuot ti damo apaset ti pakasaritaak, tanagsina kami iti asawa, gapo iti panagbabae na. Isuday di jay panawan nga addaak paylaeng ijay Hong Kong. Tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod ti agsalaysay. Hello, Nanang. Apay nakaawag kayo? Ada ka din napasamak? Kumusta dagiti anak ko? Awan ti madi ang napasamak anak ko. Nasayaat mo't dagiti ubeng. Ngam isuda ti masaknan iti daytoy ayaawag ko. Ha? Apay Nanang? Anya amin dayta? Imay dito'y balay di asawam. Sinarungkaran na dagiti anak yo. Anya? Apay, anya ti panggap na Nanang? Nabayagan nga inabandona na dagiti anak na. Sipod nakikabbalay iti babae na. Mas daawak nga rod anak ko. Nabayag apanawan adi na sinarungkaran dagiti anak yo. Katita, kalaat-laktan na nagparang. Itapay anak ka move on akon. Nagsakit ti inaramid na Nanang. Ngamga po iti pan nakaiyas idag kumanan iti Diyos. Babaan iti may sa Christian Church. Ininot anapunas ti gurak ken kuana. Nasayaat mo't no kasta anak ko. Tanarigat no kanayon nga adda nakatalimang agura iti kaunggam. Pudno dayta ako nayo, Nanang. Naalangarod anak ko. Inyawag ko laang ken ka ti maipapan iti dayti abanag. Nasa isayaat mo't laang nga among ti mapaspasamak ditoy. Agyaman ak Nanang. Makamu kayon ka dagiti anak ko. Aganad kayo dita ha. Apay bereg, at nga ti kayat asawan ti umay mananday di alalaki dito'y balay. Nasdaawak nga Rodoro. Nabayag apanawan adi na sinarungkaran dagiti apo ko ta. Ngam kilatkit din nga imay.
Anya nga taasaan anasaya at apul oy ti angin tinangidoron kan kuana ditoy. Nagpuskol matan ti rupa na nagparang madan dito'y balay. Narigat mo't abugawag alakay. Tauray balibaliktadon ta ti amin. Amalatta dagiti apo ko taday di alalaki. Unay lakit din ayata nagrigat tagtapal. Agparbeng ka alakay. Narigat mo't ngay parit ta makisarita dagiti apo ko ta iti amada. Sapay nakaragragsak damanon ang nakakita iti amada. Tiyan mo siguro da di alalaki kat nalipatan tayon di naramid na. Haging kaita at dapay lang ni Jam nga agregrigat iti balasiw tao. Tapno mapagadal na laeng dagiti anak na. Para makita noon niya talaga ti pangpanggapon da di alalaki. Para makita, lakay. Sino ata dahi ting humawawag? Number mo't lang tagparparang. Kat numero iji Pilipinas na ito eh. Sumbatak man laangan. Hello? Hello, Jam. Ni Arnel da ito eh. Sika? Sino dinangitod kan kay tinumber ko? Pasensya kan. Ngam tinamag ko itinaw ng anak ta. Di na ko makayat nga itad ngam nagpakpakaasyak. Apay ngay mawag ka. Anya ti masapul mo. Imawag ak ta kayat ko dagkit daw kun kay di pa makawan. Amok ka nalabos sa sakit timpay ko kada kayong agina. Nang runakan ka. Naimbag taam mom. Arig na pinatay nak idi apanawan. Ngam nagtali na edak anatibker para kadagiti anak ta. Amok na ita. Kat pagbabawyak ti naramid ko. Italaan na amiris ko ngay patpatag kayo a pamilyak. Kat, kasanon ti kadandanam, kanti anak yo. Jak total likodan ti obligasyon ko ita anak mi. Ngambayan na kumamangsul ni ti tinagkurangak kada kayo kadagita anak ta. Pakawanan na kumajam. Nabayagan anapakawan ka. Linipat kon tinagbasulam kanya, kan kadagiti anak ta. Impamaysa kon ti imatang ko kadagiti anak ta. Jam, Isungay karkarigatak ti agtrab-trabaho, tapno mapagadal ko dagiti anak ta. Iso ano na impuswan matlaang ti panagbabawim. Tulungan nak nga rod amang ipaay ka dagiti kasapulan dagiti anak ta. wen Jam, nakasagana ka tumulong. Katagyaman na tanapakawan na kon. Ngam para laangan ka dagiti ubing da iti panagsarsarita ta. Di mo namnamaan nga agsinublian tapay, ta saan to ang mapasamak dayta. Hello, Nanang. Hello, Jam anak. Pasensya ka no imawag ak manengken ka. Awan anyaman na, Nanang. Apay ka di? Wen tayo may manenja asawam. Kat adamot inyawat na apara ka no kadagiti ubeng. Diyak kumakayat nga awatad. Tama nga no agungad ka. Kunana mo na pagnumuan yung kanuman ti maipapan iti da iti abanag. Wan, Nanang. Imawag kanya kat nagkidaw iti pamakawan. Napagnumuan mi amanipod ita, itad ng ti obligasyon na kadagiti anak mi. Kastaya anak ko. Kat napakawan mo ka din. Imbagak mo Nanang, napakawan kon. Ngam saan akayat asawan nga agsinublian kamin. Bayan nyo ngay paay na ti obligasyon na kasama, adi na inaramid iti naunday apanawan, manipod pinanawan na kami. Sige taisupay makatulong kan ka. Nasayaat mo, tanapanunong ng ti pakasagnan dagiti anak yaw. Wan nga rod, Nanang. Ang medyo nabayag basit, santo nagsuble, kalpasan day di damo ayo umay na. Makumikong nga tayo ti trabaho na. Diyak mo, Nanang. Ang mga no sana palubusan di kabit na
Iso ako nayo ang medyo nabayag, sakbay asim marong karmanan kadagiti putot na. Nabayagan ang nagsina kami ti asawa, gapo iti panagbabain naman ng Emmy. Iso asyak tinagsakripisyo dito'y balasiw taaw, tapno mabiyag ko dagiti anak mi. Adu arigat tinagdalanak, sakbay ang nakaabrodak idi. Ti apo ang namarswa tinagtaklinak kadagidi akanito, agingga nga ininot ang napunas ti saem nga imukuok iti kaunggak. Impamaysak nga rod ti atensyon ko iti trabaho, tapno adda pang biyag ko kadagiti anak ko. Agingga idi naamwak, apaspasyaran ni Arnel dagiti anak ko. Kat idi nagangay, inawagan nak. Nagkid daw iti pamakawan, gapo iti panangabandona na kada kami a pamilyana. Gaputa na punas kat nga ruden ti sakit tinakam ko, sipod na sarakak ti dana, nga ad-addaan ng patibker iti pamatik iti namarswa, imbagak anabayagan anapakawan ko. Ngam saan akayat asawan, amakisin nublyanak kenkwana. Taagdadata nga agkabkab balay da paylaeng iti babae na, ken addan anak da. Napagnumon mi nga rod at tulungan nak iti pagkasapulan dagiti anak mi, ket tinungpal namat day tama nang. Nakaginawa ak, taadamanan katulungak amang paadal kadagiti anak ko. Kalpasan ti kontratak idi iti Hong Kong, saan akon anag-renew, takayat kumeten ti agawid di ta Pilipinas, tapno makadennak manen dagiti anak ko. Naimbag ta nag-awit ka, Jam. Mahiliw kami una yun ka. Nang runa dagiti anak mo. Uray siyak tatang, kailiw kayo una yan. Ay, kumusta ba ti biyahe mo anak ko? Un nga agpaisaw. Okay mat nanang, kan saan mo't unay nga adayo? Kahit agbayag ka kadiditaw anak. Tatang, diya ko nag-renew ti kontratak. Kaya't ko pa iti agin na naitidan na dagiti anak ko. Ay kat nasaya at nga rod ano kasta anak ko. Wan, Jam. Panawon mo't tentap no agin anak ka pa'y. Narigat mo't ano trabaho ka trabaho. Kasapulan da ka mo't dagiti anak mo. Numunak at dumadakkel dan. Kan nakakaasi ka anak ko. Tasipod pinanawan na kayo day nalain nga asawam. Di nan sinuportaran dagiti anak yaw. Si Kanti nakakaasi ang nagtrabaho ijabalasiw tao tapno mabiyag mo dagiti anak yaw. Wan nga rod tatang, katagyaman ak iti Diyos tadi nak binaybayan. Isong agnakam kan, Jam. Panunutam ti ado arigat mo. Saan ka kumapalilaw manan iti dayja alalaki? Numunak at pasaray at dito'y balay. Narigat mo't alapdan may anak ko. Ngarod Di ka danang tatang, nanang, siyak ti makaam mo, nang runa itatadda akon iti sidong dagiti anak ko. Naimbag ta nagawid ka, nanang? Nabayag mo tadi ka nagawawit? Pasensya kan anak tamasapol nga agtrabaho ak para kada kayo kadagiti kakabsat mo. Nanang, pasaray umaymot dito ni tatang. Ikan na kami pa yun iti kwarta. Ay kat nasaya at anak ko. Anya ngay matibagbaga na. Kanayon mo ta si katida kamatin na nanang.
Mailiw kan unayan kan ka. Kaya't na kanun tagsubli dito'y balay. Anya? Kasta ti bagbagan ni tatang mo? Wan nanang, agbababawi ka no iti panang-panaw na kada tayo. Patpat kin na tayo ka no nanang. Ala, kasaritam na tayo tinasaya at no umay anak ko. Ipaayolat at irespeto yu kan kuana. Wan nanang, kastamat ti kanay nga ibilbilin ko kadag iti ading ko. Nasaya at nga rod anak ko. Kasta ti kayat ko nga aramiden nyo. Kumusta kan Jam? Ha? Apay nga da ka? Anya ti masapul mo? Nadamag ko ngamin ang naghawit ka kano. Iso ngay mayak. Kaya't ko ti personal nga agkid daw iti pamakawan. Di mat kinunak a napakawan kan. Linipat kon ti amin nga inaramid mo. Okay yan kanyak day jay. Nagdakkel ti nagbasulak kada kayo. Kat agbababawiak. Marik na kasi kalat at ipatpatid ko. Da kayo kadagiti anak ta. Kat kasanon ti kadandannam. Amom, awan apulusan ti marik na kasakit. Uray amok nga agdandan na kayo pay lang iti babaim. Dagiti laangan anak ko tinapatag kanyak. Ikanak kumay ti may sapay agundaway ang mga ipanagtag itinalaw sa panagbabawik, Jam. Sinakti ka dandanak. Kaya't ko tagsublin kada kayo a pamilyak. Anya? Napananti konsensyam. Da kayo tipod no a pamilyak. Di kagdanag, takasi tinakon-akon. Jak total likodan ti obligasyon ko ita anak mi. Nalakati agsao, ngam narigat nga aramidan. Tinasayaat, ipamaysam lata kadakwadan ti atensyon mo. Di na kami pagdanagan kadagiti anak ta. Kinabaalak tupay tinagmaymay sa iti ado atawan. Itantulakit din. Iso alipata mo day tapanggap mo. Pangaasim. Naimbagarabi iyo, tatang. Day, apay nga da ka ditaw. Rabiin. Anya ti masapol mo. Tatang, sarong karak ko man ni Jam. Ay, saan nagsakit ti anak ka tapno sarong karam? Ang asiyo, tatang. Kan pakawanan dak ko makadagiti nagbasulak kada kayo. Napuskol kit diti rupam magparang-parang diti balay a. Kalpasan ti inaramid mo. Binaybayam dagiti agiilam. Ita adda ka manan ditaw. Kaya't ko panagnakan di pa nagbaliw kong tatang. Iso apang nga asiyo. Tay kandak kumapay iti gundaway. Tapno mapanagnakak ti pa nagbaliw kon. Awanan ti rumbang apanaknakam. Ala, pumanaw kan. Kat di kan agsubsublipay. Naawatam. Manaypod si Mang Petak dito'y Pilipinas manang, kanayon matan dito'y balay ti asawak. Uray kasano ti panangabog ti amakken kuana. Uray butbut ngen napayan, babaan iti panangisagana na kampay idi iti buneng, kano anyapay nga igam, saan latta pumanaw. Amin apapanak sumurot, arig na agar-aram manen. Aging ga iti imbaga na anagsina da kanon iti kadandanana, tanagabrodan di babae.
Nakarkaro idin ang naadaan iti gundaway a kanayon iti balaymi. Jakman amumanang ta iti kanayon apan nakakitkitak ken ni Arnel. Jakmet nalapdan ti riknak ket pinatgak ti kiddaw na. Agyaman naktenik ka na kiti may sapay agundaway jam. Ikari kasulnitak ti amin ang nagkuranga kada kayo. Inikan ka manan iti gundaway ngam maudin daytoy. No ulitom tikas iti inaramid mo iti. Di mo namnamaan ang mapakawan kapay. Amok dayta. Iso asaan na maulit ti inaramid ko. Ikari kasi kalangan ta ayatek. Kastamot ang dagiti anak ko. Nakaragragsak dagiti anak ta. Kat umanayan dayta apakabang arak. Kasano nga rodon di anak yo? Asino timang tartaripato kan kuana? No kayat mo? Alaam mo tan diti balay. Tapno damot makuna pamilya na. Paiso, jam? Di ka nga tamakmaklaat-laan? Awan basol ti ubing. Saan arumbang ama pasaran na tikas iti napasaran dagiti anak ko? Ngam, amangan no gumura dagiti anak tayo tikas ta desisyon mo. Ikagumakid a kasarita. Ilawlawag ko ti amin. Amok ama awatan dan tumatlaang. Alaam ti ubing ditoy, no awan ti masnop amang taripato kan kuana. Tadikat agbalin a nakakaasi no mabaybayan. Gagayam a pinakawan manen ni jam dinalaing asawa na. Agasom ngay dayta. Lakay, awan mabalinta no kayat damanen abuklen tinadadael a pamilyada. Ngam ano ti sasawon dagiti kakabagyan tayaw. Nagdanga kanon ni jam. Dila kanon nakasarak iti sabali a lalaki iya abroad. Ay katanya nga ron ti maaramid tayo ngay. Kan maysa, pampanagnakan mo't ni Arnel tinalaos a panagbabawi na. Wen, nga magasom ngay, taagraman ti anak da di lalaki iti kabit na kat inaladan ditaw. Awat basol di ubing Doro. Kan kasi mo taawanan ti inana ditoy. Addan iti sabali a pagilyan. Saan lang agkam-kam malimanan da di lalaki? Tasyak ti makalaban na. Saan ba't siguro Doro tanaleksyonan ng iti inaramid na ide? Naanayas mo ton di amin kadakwada a pamilya, kas makitkita kan mapalpaliiw ta. Iso apagtalnaan mo day tapanunot mo lakay. Ikararag takit di asapay kuma, taag nanayo ng tikas ta kinaragsak da a pamilya. Jam, Domingo ita. Ibagam ka dagito ubing, tayo makimisa. Ha? Makimisa ko nam? Wen, intay agyaman iti Diyos, tanaornos mo't lang ti pamilya tayo. Kasta ka karelihiyoso itan? Manipod na waknitan tinakulapan na panunot ko. Kanimpaayan na kiti gundaway ang maornos ko ti pamilyak. Inkarik iti bagik. Adyak to pulos agpalya mapan makimisa kada aldaw ti Domingo. Kasta mo tinapasama kanya kiti Hong Kong lakay. Idi masudagak iti Diyos. Napunas amin asakit tinakam nga imimpanag. Napunas tigurakan ka. Kat kinidaw ko, ano anya tinakam na, iso ti matungpal. Kat adtoy, nabukal man ng tinadadaal a pamilya tayo. Podno day ta kinunam jam. Awan ti imposible iti Diyos. Basta di tayo agliway ako mararag kan kuana. Kat ita, awanan ti kidawag pa'y. Naipaay nanti kanayon nga ikarkararag ko kan kuana.
Ala, tayo nakayaban dagiti ubing. Tagkukuyog tayo ang mapanagyaman iti Diyos. Arnel, ad ako maibagakan ka. Anya day ta, Jam? Kaya't ko kumanan ti agaplay ti trabaho iti balasiw taaw. Tapno makaurnong ta para iti masakbayan dagiti anak ta. No palubusan nak Apay ket di nasaan. Palubusan ka Agpaiso? Wen. Ngam, iti may sa kondisyon. Ha? Anya day ta kondisyon? Masapula kadwanak nga agtrabaho iti abroad. Anya? Kaya't mo ti agtrabaho iti abroad? Wen, Jam. Tapno agtinulong ta amang isagana iti masakbayan dagiti anak ta. Agtinulong ta amang tunoy kadagiti arapaap ta para iti pamilya tayo. Ngam kasanon dagiti anak ta? Dadakkel damutten. Ken adamot datatang ken nanang apangibatsyan ta kadakwada. Kasarita dadagiti dadakkel mo barang umanugot da. Sigurado nga umanugot da. Nang runa itatadwatan ang mapan makigasang-gasat. Agyaman nak Arnel, talaga nagbalbaliw kan. Daytatiin ka rik. Masapul atong palag. Katagyaman akmatkan ka. Tadinak tinaldikodan. Itilaksid dagiti inaramit ko iti kalabas. Patpatgan ka ngamin. Kat saan apulos anapunas dayta, uray idinakaro asakit ti marikriknak. Ulitag taggitaw iti pamakawan. Kat kasi tinaikarik. Saanin ang mapasamak dayta, Jam. Taita, agbinadang ta namang pasaya at iti masakbayan dagiti anak ta. Kastamat ten ti pamilya tayo. Kami matapinaay dagiti dadakkel ko, idikinid daw mi kadakwada ang makaamuda ko mapaylaeng kadagiti anak mi. Taagabroad kami adwaken ni Arnel manang Emmy. Ita, mayatan ti trabaho mi dito'y Middle East. Kat nagsublimot laang ti sigod alinnangan mi, sakbay anapasamak dagiti panubok iti biag mi. Ado ti mangibagbaga nagasat kami, tanaurnos mi pay ti pamilya mi. Banag analaos a pagyamyamanak iti namarsua nang runa dagiti parabor a maaw-awat mi. Tinulungan na kami a maurnos ti pamilya mi, tapno agbinadang kami amang sango iti anyantuman a panubok adumten kada kami. Naaklon kumeten as ipupuso ti putot ni Arnel iti kinadanana a babae. Kat pasaray agtungtung kami payen iti ina ti anak na, tamanipod nagbalbaliw, si Maya at meten ti panagbiag na. Kanayon akid dawan na ti pamakawan ko, gapu iti pan nakailuyos kano ti rikna na idi iti asawak. Banag ajak met impaidam kan kuana. Kang runaan na, ti karbengan na iti anak da ken ni Arnel. Daytoy ti pakabuklan ti padas ko manang. Kat sapay ko ma, ta nakaibati iti adal kadagiti dumdumngeg. Toy pagayam mo, Jam. Jam, pagayan ko. Pudno anasaem ti nagdalanam akas iti pan nakaidrama mi iti umuna apasat ti surat mo. Sayang laeng tadi mo pinagsaruno nga impatulod ti surat mo, tapno saan ko maanabayagan ti pan nakaidrama ti pakabuklan na.
Ado nga minan ti imo na anaawat mi apadas, sakbay anaawat mi ti may kado apasat ti surat mo. Iso nga itala anaikan mi iti biyag. Talaga nga ado ti gimura ka ni Arnel, gapo iti inaramid na kada kayo a pamilyana. Ngam iti may kado apasat ti surat mo, na ipakita dito'y tinalaos a panagbabawi na. Kat pinanaknakan na ti panggap na amang bukal manan, iti narakrak a pamilyayo. Kat dayawan kapagayam ko, tanaaklon mo ultimo ti anak ti asawam iti sabali a babae. Takas iti kinunam, awan basol ti ubing. Kat ita, pasaray agsarita kayo pa yan iti inana. Mangipasimudaag dayta at talaga nagsublin ti sigod apa nagtalak mo iti asawam. Kas pamanagnagmat tinapudno apa nagbalbaliwnan. Sapay kuma tamataginayon ti ragsakyo. Kat di yu liwayan ti kumararag iti Diyos, tapno kanayon na kayo at arabayan. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi.